Vücut yağı dediğimizde aklımıza ne geliyor? Genellikle basit bir denklem, çok yedik, depoladık, hepsi bu. Peki ya size yağın aslında bundan çok daha fazlası olduğunu, vücudumuzdaki en zeki ve en güçlü organlardan biri olduğunu söylesem? Bugün yağın sadece pasif bir kalori deposu olmadığını, aksine tüm metabolizmamızı perde arkasından yöneten dinamik bir organ olduğunu keşfedeceğiz. İşte bu soru konuya bakışımızı tamamen değiştiriyor. Yağ dokusunun yok edilmesi gereken bir sorun olarak görmek yerine onu vücudumuzun geri kalanına sürekli olarak hayati sinyaller gönderen bir haberci olarak düşünmeye başlarsak ne olur? Bu analizde bu inanılmaz organın nasıl çalıştığını ve işler ters gittiğinde o yardım çığlıklarının ne anlama geldiğini çözeceğiz. Hadi, olayı daha net görelim. Eskiden solda gördüğünüz gibi yağı sadece fazla kalorileri biriktirdiğimiz işe yaramaz pasif bir depo sanıyorduk. Ama modern bilim bize sağdaki resmi gösteriyor. Yağ aslında hormonlar salgılayan, beyinle, karaciğerle, kaslarla sürekli fısıldaşan aktif bir endokrin organ. Yani asıl mesele ne kadar yağımız olduğu değil, o yağın ne kadar sağlıklı ve işlevsel olduğu. Miktar değil, kalite meselesi. Bilimsel adıyla adipoz doku. Aslında vücudumuzun en yanlış anlaşılan organı diyebiliriz. Artık ona sadece yağ demeyi bırakıp her biri özel görevlere sahip milyonlarca hücreden, yani adipositten oluşan sofistike bir sistem olarak bakmalıyız. Çünkü bu sistem enerjiyi nasıl depolayıp nasıl kullandığımızın ana kontrol merkezi. Bu karmaşık organın çalışma prensibini anlamak için her bir yağ hücresinin iki temel görevi olduğunu bilmemiz yeterli. Birincisi kasa, ikincisi postacı. Bu iki rol metabolik sağlığımızın temelini oluşturuyor. İlk görevi hepimizin bildiği şey, enerjiyi depolamak. Yediğimiz fazla enerji yağ hücrelerinde trigliserit paketçikleri olarak saklanır. Ama bakın burası çok önemli, bu öyle gelişigüzel bir yığma işlemi değil. Vücudun son derece hassas bir şekilde yönettiği kontrollü bir süreç. Peki bu kasa nasıl bu kadar güvenli? Karşınızda kapı bekçisi perilipin A. Bu protein yağ damlacığını adeta bir kalkan gibi sarar. Enerjinin kontrolsüz bir şekilde dışarı sızmasını engeller ve sadece vücudun gerçekten ihtiyacı olduğunda kapıları açar. İşte bu kontrol mekanizması bozulduğu an sorunlar başlıyor. Ve işte geldik yağın o gizli ve asıl muhteşem hayatına. Yağ hücreleri sadece bir kasa değil, aynı zamanda birer postacı. Adipokin adını verdiğimiz kimyasal mesajlar, yani hormonlar üretip kan dolaşımına salarlar. Bu mesajlar da vücuttaki diğer tüm organlara gidip ne yapmaları gerektiğini söyler. Şimdi bu postacıların en önemlilerinden 3 tanesine ve metabolizmamızı nasıl yönettiklerine bir bakalım. Onları birer karakter olarak düşünelim. Bir kahramanımız, bir alarm zilimiz, bir de kötü adamlarımız var. İlk olarak kahramanımızla tanışın, adiponektin. Sağlıklı ve mutlu bir yağ dokusu bol miktarda adiponektin salgılar. Bu hormon kaslarımızın ve karaciğerimizin insüline daha iyi cevap vermesini sağlar ve vücuttaki iltihaplanmayı, yani yangını söndürür. Yüksek adiponektin seviyesine sahip olmak, metabolik bir süper güce sahip olmak gibidir. Peki bu süper gücünü nasıl kullanıyor? Adiponektin vücudun ana enerji sensörü olan AMPK'yı aktive ediyor. AMPK da PPR-alfa denen çok önemli bir yolu tetikliyor. Bu yolun görevi ne mi? Hücrelere gidip yağ yakma fırınlarını sonuna kadar açın komutunu vermek. Yani adiponektin vücudumuzu daha verimli bir yağ yakma makinesine dönüştürüyor. Sırada leptin var. Çoğumuz onu tokluk hormonu olarak duyduk, değil mi? Ama bu hikayenin sadece yarısı. Leptinin evrimsel olarak asıl ve en hayati görevi tokluk sinyali vermek değil, açlık alarmı çalmaktır. Yağ depolarınız azaldığında leptin seviyeleri hızla düşer ve beyne adeta açlıktan ölme tehlikesi var, derhal enerji harcamasını kes ve yiyecek bul diye bağırır. Bakın bu alıntı her şeyi özetliyor. Vücudumuz yüksek leptin seviyelerinden çok, leptin seviyelerindeki ani bir düşüşe karşı binlerce kat daha hassastır. Kilo vermenin bu kadar zor olmasının temel nedeni de bu. Vücudumuz kilo kaybını bir açlık tehdidi olarak algılıyor ve leptini düşürerek metabolizmayı yavaşlatıyor ve bizi yemeye zorluyor. Ve tabii ki her hikayede olduğu gibi burada da kötü adamlarımız var. Rezistin ve TNF-alfa. Yağ dokusu strese girdiğinde, hastalandığında işte bu zararlı, iltihap yayan hormonları salgılamaya başlar. Bu ajanlar vücutta genel bir yangın başlatır, insülin direncine sebep olur ve kan damarlarımıza doğrudan zarar verir. Peki bu kadar faydalı, bu kadar koruyucu bir organ nasıl oluyor da bir anda en büyük düşmanımıza dönüşüyor? Bu dönüşüm adipoz organ yetmezliği dediğimiz o kritik dönüm noktasında gerçekleşiyor.
Sürekli olarak harcadığımızdan daha fazla kalori aldığımızda yağ hücrelerimiz kapasitelerinin çok ötesinde şişmeye başlar. Bir valizi patlayana kadar doldurmaya çalıştığınızı düşünün. İşte bu aşırı dolmuş hücreler de kelimenin tam anlamıyla strese girer, boğulur ve işlevlerini yitirir. Tıpkı bir karaciğer veya böbrek yetmezliği gibi yağ organı da yetmezliğe girer. Bakın bu tablo, sağlıklı ve hastalıklı yağ dokusu arasındaki farkı çok net gösteriyor. Sağlıklı dokuda enerji sızıntısı kontrol altında, koruyucu adiponektin seviyeleri tavan yapmış ve iltihap yok denecek kadar az. Ama organ yetmezliğe girdiğinde her şey tepetaklak oluyor. Enerji kontrolsüzce sızıyor, koruyucu adiponektin ortadan kayboluyor ve her yeri iltihap ajanları basıyor. Bu metabolik bir felaketin başlangıcıdır. Ve bu felaket sadece yağ dokusunun içinde kalmıyor. Hastalanan bu organ vücudun geri kalanına resmen savaş açıyor ve bir iç savaş başlatıyor. Bu zehirli posta benzetmesi durumu çok iyi anlatıyor. Kontrolsüzce sızan serbest yağ asitleri yani FFA'lar ve iltihap hormonları kan dolaşımına karışarak diğer organlara zehirli mesajlar taşıyor. Bilim dünyası bu duruma çok net bir isim veriyor, lipotoksiste. Yani kelimenin tam anlamıyla yağ zehirlenmesi. Bu zehirli postanın ulaştığı ilk ve en büyük hedeflerden biri de karaciğerimiz. Karaciğer, yağ dokusundan gelen bu saldırıya karşı ne yazık ki son derece savunmasız. Şimdi karaciğerde olan bu mekanizma hem çok zekice hem de bir o kadar tehlikeli. Stres sinyalleri karaciğere ulaştığında selektif insülin direnci diye bir şey başlıyor. Bu ne demek? İnsülinin karaciğere şeker yapmayı durdur komutu bloke oluyor. Ama aynı insülinin yağ yap komutu hala çalışıyor. Sonuç ne? Karaciğer bir yandan kan şekerini düşüremiyor, diğer yandan durmadan yağ üretiyor. İşte bu kısır döngü hem kan şekerini fırlatıyor hem de karaciğer yağlanmasına yol açıyor. Hasar bununla da kalmıyor. İltihaplı yağ dokusundan salgılanan resistin gibi hormonlar kan damarlarımızın iç yüzeyine adeta paslandıran moleküllerin üretimini arttırıyor. Bu paslanma damar sertliğine yani ateroskleroza ve en sonunda da kalp krizine ve felce giden yolu döşüyor. Peki bu kadar karanlık bir tablodan sonra bir umut ışığı var mı? Kesinlikle var. Bilim artık sorunun kökenini yani yağ organının iflasını anladığı için doğrudan çözüme odaklanabiliyor. Ve işte yeni tedavi stratejisi tam olarak bu. Amaç artık körü körüne yağı yok etmek değil, tam tersi bu değerli organı iyileştirmek. Birincisi kahramanımız adiponektinin etkilerini taklit eden ilaçlarla koruyucuları güçlendirmek. İkincisi iltihap yangınını doğrudan söndürecek moleküller kullanmak. Ve üçüncüsü vücudun kendi kalori yakma fırınları olan kahverengi yağı aktive etmenin yollarını bulmak. Sonuç olarak belki de asıl düşünmemiz gereken şey şu. Yıllardır savaştığımız şey aslında düşmanımız değilse, belki de vücudumuzun en akıllı organlarından biri olan yağ dokusu modern yaşamın stresi altında ezilip bizden sadece yardım istiyordur. Onu suçlamak yerine onu iyileştirmenin yollarını bulmak, belki de diyabetten kalp hastalığına kadar günümüzün en büyük metabolik krizlerinin çözümünün anahtarı olabilir. İşte bu, üzerinde gerçekten düşünmeye değer bir soru.